Ardanqbae-eu sanqbof. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 43. Beqyaqmiq Irjirtuv mirkhanq-anr sheuqghae-euq khoerngae, mirtsaq-euq khoertav yawkhav-aer maeq-awr shuf-eu jeq keuvle taq-euq mae. Yaqkov-euq zaqdeuq nae Irjirtuv-anr nae tawqlaf-euq caer khoerdeuq dzaqjir ngae, aqyawfmaf-euq aqda aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ghof-ir-awr, aqdui-euq gharduq dzaqdzaq dawrdawr uicuiv par zeur laq-ir siq. Khoerngae, Yurdav aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Tsawrhaq khoerghaq ngamaf-anr, Nawmaf-euq aqnyir nyir saqghaq maqsheuq lef nar-aq, ngaq-euq myavpyawq maqbi mawr laer dawq yawkhav-aer bifnaeq laf-euq mae. Nawr ngaq ha maernmr-euq aqnyir nyir saqghaq ngamaf naeq-aer bi ir nar-aq, ngamaf irka-awr, nawq-euq gharduq dzaqdzaq dawrdawr zeur laq-ir ma. Aerkhawf, nawr maqbi ir le laer ngeur nar-aq, ngamaf maqir ka. Aqjeq mirnae aernar-aq, tsawrhaq khoerghaq ngamaf-anr, Nawmaf-euq aqnyir ghaq nawmaf naeq-aer maqsheuq lef nar-aq, ngaq-euq myavpyawq maqbi mawr laer aer-eu mae. Khoerngae, Irsaqleqlav aer-eu, Aqjeq mirnae ngaq-anr yawdoer janrnaeq-eu lafkhoer, nawmaf-euq maernmr yawqghaq yawq par jawr-eu le siq laer tsawrhaq khoerghaq-anr aernaeq yaf-euq le. Khoerngae, aqyawfmaf aer-eu, Tsawrhaq khoerghaq ngamaf-euq garkawv hawr-eu, ngamaf-euq zawqjir-euq garkawv yawmuiq-aer narhaq tser-awr aer-eu, Nawmaf-euq aqda daef-a siq laq? Nawmaf-euq maernmr yawqghaq yawq par jawr-eu le siq lor. Khoermirnae, ngamaf khar narhaq-eu lof-aer aerkhof naeq-euq ma. Aqyawf ngamaf-anr, Nawmaf-euq aqnyir sheuqka lafler-awq laer aerlar taef-a laer ngamaf aqjox-aer siqnya-eu. Khoernar, Yurdav aqyawf-euq aqda Irsaqleqlav-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Zaq heughaq ngaq naeq-aer bi oe-awq. Ngamaf hawr-eu nawr khawf, aqdui-euq zaqdeuq khawf, maqya shir-aer yadaef ni, ngamaf tur-awr ir ma. Ngar aqnyir ghaq-euq gharduq ngaq-euq mawrdo nae kamq ma. Nawr ngaq-euq aqlaf-anr nae caw khof lar-awq. Aqyawf-anr tiqjeqpaq calar nar-aq, nawr ngaq-anr kharjanr mawf-eu lof-aer bi janr ma. Ngar aqyawf-anr nawr jawr-eu gar maqsheuq khof laf nar-aq, ngar li-eu maqbaw ni laeqbymr khoer-anr tawv ma. Heulof-aer nyinaq nyinaq-aer maqjawr lawnmr-aq, nymq-mr keuvkeuv-aer-aq, ngamaf nyiq dov tiqdov ir-awr ghofkeuv lar-euq dur. Khoerngae, aqyawfmaf-euq aqda Irsaqleqlav aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Khoerlof-aer ngeur nar-aq, heulof-aer janr-awq. Aqdui-euq mirkhanq-anr jav-eu arpoeq khav-eu mrmyawq deuq dawv anr-eu jeq-anr shardawv-awr, tsawrhaq khoerghaq-anr lafsawq lof-aer bifnaeq ir-awq. Tsir yawsaw jeq uicuiv, byaq byaq uir uicuiv, yawsaw ardziq, murlaq, pirtav cir-ov nuipanq hawr-eu aqlaqmoq nuipanq, pyur khawf nyiq myav byanni, nawmaf-euq aqlaf nae yurghae-awr, nawmaf-euq paerzeur maeqkhaeq-anr dawv anr khoftaq-euq pyur khoerdeuq khawf, nawq-euq aqlaf nae yurkhof ghae-awq. Aqyawfmaf lavlaeq-awr dawv anr-euq bawmr, nawmaf-euq aqnyir-anr khawf sheuq-awr, tur-awr nae tsawrhaq khoerghaq jawr-eu gar ghofkhof ir-awq. Tsawrhaq khoerghaq-euq maeqshi, Baoq huiq-eu Miqyaer nawmaf-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awr, Beqyaqmiq hawr-eu nawmaf-euq maernmr khoerghaq-anr pyaeqnaeq luf-ur. Ngaq-euq zaqdeuq yabi byovjir nga laer ngeur nar khawf, yabi byovjir-eu nga. Khoerngae, tsawrhaq khoerdeuq lafsawq khoer yur-awr, pyur khawf nyiq myav byanni aqyawfmaf-euq aqlaf-anr yur-awr, Beqyaqmiq-anr sheuq-awr, Irjirtuv mirkhanq-anr irka ghae-awr, Yorsaev-euq maeqshi yawf ler-euq mae. Yorsaev Beqyaqmiq-anr dzoer-euq. Yorsaev Beqyaqmiq khawf aqyawfmaf naeq-aer oe-eu gar yamawr ngae, aqyawf-euq nymr-anr hawpir-eu ghaq-anr aernaeq-eu, Tsawrhaq heudeuq irkanr-euq lafkhoer sheuqur ghae-awq. Nanghanr paw aqyawfmaf ngaq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf lar-eu mirnae, jeqzaq saef-awr dzaqbyawr lavdawv taq-awq. Khoernar, tsawrhaq khoerghaq Yorsaev nae khaer-euq lof-aer janr-awr, aqyawfmaf Yorsaev-euq nymr-anr sheuqghae-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf Yorsaev-euq nymr-anr bi sheuqghae-euq mirnae guv-eu lafkhoer aer-eu, Heu-aq, yawbae pov aqdui maernmr-euq paerzeur deuq-euq lafkhoer pardawv anr khoftaq-euq pyur khoerdeuq-euq baqdanae, aqduimaf-anr heugar sheuqlaf-eu jeq ngar-a. Khoernar, aqduimaf-anr iqbax taq-awr nyaef-awr, aqduimaf-anr khawf aqyawf-euq zaqkhav bigeuf-eu uqtaf, aqdui-euq manq tanqlav heudeuq tsanrgeuf-eu laer ghae-eu jeq ngar-a. Khoermirnae, aqyawfmaf Yorsaev-euq nymr ghovkhaeq-euq dawqpae lekeuv ngae, aqyawfmaf Yorsaev-euq nymr-anr hawpir-eu ghaq jawr-eu gar le-awr ngaeqcawq-euq mae. Aqyawfmaf heulof-aer aer-eu mae. Yawsanr-or, ngamaf dzeurlaf ngae yawbae pov oe-euq khawf, aqdir dzaqdzaq dawrdawr zeur dzaq le-euq ma. Aerkhawf, ngamaf yafduq-anr lekeuv-awr, ngamaf-euq paerzeur-anr puir haw ngae, aqyawf ghaq aqyawf-euq paerzeur maeqkhaeq-anr pyur anr-eu gar yamawr-euq ma. Pyur khoer maqteq-ir ni dawqtawvluf anr-eu mae. Heupov ngamaf pyur khoerdeuq yurkhof lef-euq ma. Khoeruqtaf, dzaqdzaq dawrdawr zeur-eu gharduq pyur yawqdeuq yawq khawf, aqlaf-anr yur-awr oeka-euq ma. Ngamaf-euq pyur khoerdeuq ngamaf-euq paerzeur-anr aqsurghaq nae dawv anr-euq laer ngamaf maqsiq. Khoerngae, hawpir-eu khoerghaq aer-eu, Nawmaf nuisar of luf-ur. Taqguv. Nawmaf-euq Miqyaer hawr-eu nawmaf-euq aqda-euq Miqyaer nae nawmaf-euq paerzeur-euq lafkhoer myawqganq khoerdeuq dawv anr naeqlaf-euq ngar-a. Ngar nawmaf-euq pyur zajir-euq ma. Khoernar-aq, tsawrhaq khoerghaq surmof-anr aqyawfmaf jawr-eu gar sheuqdov lef-euq mae. Khoernar-aq, tsawrhaq khoerghaq aqyawfmaf-anr Yorsaev-euq nymr-euq lafkhoer sheuqur ghae-euq mae. Khoernar-aq, aqyawf aqyawfmaf-anr ircuf ciqnaeq-awr, aqkuir bidzuif-euq mae. Aqyawf aqyawfmaf-euq manq tanqlar-anr dzar bidzaq-euq mae. Khoernar-aq, nanghanr paw Yorsaev ghoflar ngae bif-eu gharduq, aqyawfmaf lafsawq deuq laeqhmq taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawfmaf khoergar Yorsaev naeq-aer yadzaq taf yadawr taf mae laer yagaq taq-euq mae. Khoernar-aq, Yorsaev irkanr ghofkeuv lar ngae, aqyawfmaf nymr-euq lafkhoer paw Yorsaev jawr-eu gar, aqyawfmaf-euq aqlaf-anr anr-eu lafsawq yurlaf-awr, mirtsa keuvni awv byav-euq mae. Khoerngae, Yorsaev aqyawfmaf-anr yawmuiq jawrshar dov-eu garkawv narhaq-awr aer-eu, Nawmaf yawbae aerkeuv mawq-ir-euq aqda khoerghaq jawrshar dov-awr, aqyawf nymq-mr keuvni daefluf-a siq laq? Khoerngae, aqyawfmaf aerkhof naeq-eu, Nawq-euq kuirlaf pyeuf-eu ngamaf-euq aqda-aq, nymq-mr keuvni daefluf-awr jawrshar khawf dovluf mae. Khoerlof-aer aerghaq ngae, aqyawfmaf awv byav ghae-awr uqduq tanq-euq mae. Khoerngae, Yorsaev uqduq bafdir-awr, tiqma bawzaq aqyawf-euq aqnyir Beqyaqmiq-anr yamawr ngae aer-eu, Heughaq-aq, nawmaf nae ngaq-anr aqnyir nyir saq ghaq-a laer aernaeq laf-euq khoerghaq mae laq? Khoernar, aqyawf aer-eu, Ngaqli-or, Miqyaer nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifluf-ur. Khoerngae, Yorsaev aqyawf-euq maernmr-anr ghawqshaq gaq-eu nuima-anr nyaeflar-eu mirnae, yawkawr-aer irdov-awr ngoerduq pov-ir-euq mae. Khoerngae, aqyawf-euq kuvlawv-anr urler-awr khoergar ngoer-euq mae. Khoernar-aq, aqyawf myavduq pufshawr-awr pardov le ngae, yawqhar yawqha dzanqtaeq-awr aer-eu, Dzaqdzaq dawrdawr ciqdov lef-awq. Khoerngae, Yorsaev-euq gharduq taef-aer hawqjeq tiqjeq, aqha maernmr-euq gharduq aqyawfmaf taef-aer hawqjeq tiqjeq hawr-eu, Irjirtuv tsawrhaq deuq-euq gharduq taef-aer hawqjeq tiqjeq laer bi shardanr-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Irjirtuv tsawrhaq-aq, Heqbyaer tsawrhaq naeq-aer maqdzaq taf maqdawr taf-a. Heu-aq, Irjirtuv tsawrhaq-euq gharduq nuidav davlar paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoerngae, aqha maernmr-anr Yorsaev jawr-eu paw maeqshi pyawr nae, maeqhuq maeqnanq baw-euq gar-anr tsaqni, huqbaw ghaq-anr nae aqnyir nyir saq ghaq-anr keuvni, arcaev-aer bi nuir baw taq-euq mae. Aqha maernmr zanqler-eu lafkhoer, tiq ghaq tirghaq hawcawq luf-eu mae. Khoernar-aq, Yorsaev-euq maeqshi jav-eu dzar deuq-anr nae aqyawfmaf-anr bi shanaeq-euq mae. Beqyaqmiq ghaq-anr-aq, dawqtawvluf-eu myav maqtser ngaq myav dzaeq-eu mae. Aqyawfmaf dawrtaf-awr Yorsaev naeq-aer lurgha caer gha-euq mae.